los ojos se envolvió en colores, miró los volcanes desde su ventana. Prendió el fuego con hierbas suaves, susurró temprano un canto en náhuatl. El café humeante llenó la cocina y sus pinceles descansaban en la esquina. Mientras la vida bullía en su casa, vistió a sus hijos con risas pintadas. Cargó su mochila, suerte y sus sueños. Despacio caminó entre adoquines antiguos, pasó entre muros de murales ajenos, donde los rostros del pueblo cuentan cuentos. Compró tortillas, frutas y flores, midió el dinero pero no las pasiones. Se cruzó con mujeres cargando historias y en cada mirada encontró memorias. No eran hormigas, eran guerreras, sus pasos firmes, sus vidas sinceras. Volvió a su nido con algo de prisa, la ropa secando como banderas al sol. Acarició un lienzo con manos abiertas y pintó su alma en un canto en náhuatl. En la pared de su sala pequeña trazó sus luchas, dolores y sueños. Francisco dormía, su hogar respiraba. El día avanzaba, pero ella pintaba la cena al fuego y su mente en vuelo, imaginando un mundo sin ese duelo. Puso la mesa, sirvió con cuidado y en cada plato dejó su legado. Por la noche llegó su compañero, ambos cansados pero enteros. Se contaron historias, rieron despacio, los niños dormidos en brazos despacio. Entre sus manos volvió la ternura y en su pecho no cabía la amargura. La vida seguía, pero ella cantaba. Con su mural su espíritu volaba, porque entre pinceles y versos sinceros su alma poblana rompía agujeros. No se va la vida, compañera, se transforma en colores por la madera. Sus manos de madre, su espíritu libre, su lengua ancestral, su fuego visible. Ella no se apaga, ella florece como los volcanes que nunca perecen.